On va démontrer aujourd'hui le théorème du changement de variable pour les fonctions continues sur un segment. J'ai toujours utilisé ce théorème sans regarder sa démonstration parce que je pensais que ça allait être trop compliqué, mais en fait, c'est seulement une conséquence du théorème fondamental de l'analyse. Le théorème du changement de variable nous dit la chose suivante. Si on a deux intervalles i et j sur R, une fonction f définie sur i et continue sur i, et une autre fonction phi définie sur j et c1 sur j, telle que phi de j est inclus dans i, alors on a l'égalité qu'on connaît très bien. Alors essayons de le prouver. On veut montrer quelque chose pour tout a et pour tout b dans i, alors on va fixer un a et un b dans i. Intéressons-nous à notre première intégrale entre a et b de f de phi de x, phi' de x dx. Alors déjà, remarquons que grâce à l'hypothèse que phi de j est inclus dans i, on peut bien définir f rond phi, et que comme phi est c1, la fonction qu'on intègre est bien continue, donc on peut bien définir son intégrale entre a et b. De plus, le théorème fondamental de l'analyse nous dit précisément que cet objet, c'est l'unique primitive de f rond phi fois phi' qui s'annule en phi de a. Le truc qui va être crucial dans cette démonstration, c'est l'unicité de cette primitive. Concrètement, ça va nous permettre, si on trouve une autre fonction telle que lorsqu'on la dérive, on obtient f rond phi fois phi' équivaut 0 en a, on va pouvoir conclure directement que cette fonction est égale à notre intégrale. Une égalité de fonction, ça veut dire qu'elles seront égales partout. Elles seront égales partout sur i, et donc en particulier en b. Et vu l'énoncé de notre théorème, on a un candidat tout trouvé pour avoir une deuxième primitive de f rond phi fois phi'. On va donc poser pour tout t dans i, g de t égale l'intégrale de phi de a à phi de t de f de x. Donc ici, notre but, c'est de prouver que g' de t vaut f de phi de t fois phi' de t pour tout t dans i, et que g de phi de a vaut 0. Alors essayons de dériver g. G, par le théorème fondamental de l'analyse, c'est l'unique primitive de f s'annulant en phi de a, et ceci évalué en phi de t. Et donc si on note grand F cette primitive, c'est précisément grand F composé avec phi. De plus, f est bien sûr dérivable, encore une fois par le théorème fondamental de l'analyse. Et donc on peut dériver cette fonction en utilisant la formule de dérivation pour les fonctions composées. Grand f' c'est petit f par définition, et on trouve bien ce qu'on voulait, une fonction telle que lorsqu'on la dérive, on obtient f rond phi fois phi'. Alors il reste à vérifier qu'elle vaut bien 0 en a. Alors g de phi de a, c'est l'intégrale entre phi de a et phi de a de f de x dx, qui vaut bien évidemment 0. G est donc une primitive de f rond phi fois phi', qui vaut 0 en a. Et donc par l'unicité donnée par le théorème fondamental de l'analyse, on conclut que ces deux fonctions sont bien égales. Mais si on les évalue en b un réel dans i, on obtient bien l'égalité souhaitée.